Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Annabel nga Napoluan. Mission. Dear Manong Nemi, agtrab-trabaho hak iti maysa nga religious group nga non-government organization manong. Magusto kami Manong Nemi ti tumulong agserbi. May sahak nga nurse Manong Nemi. Kat siyempre, adda kita medical mission ngay sa siyang katmi. Adda kita papanaming asideg, adamat adayo, Manong. Adda na kung ti asawa ngam ti kaluksaw ko. Awan pa'y makabulan mi dagpakada ni Juju Manong Nemi. Nga agabrod, hindi ka no pa'y lang ambisyon. Diyak kumakayat idi nga palubusan Manong. Tadakkel mo ti sweldo sa mesa. Awan tinaskan nga iurnungan mi. Gabot tadamat ten balay mi. Balay ko. Balay ko kunak agsibod ta adda idin balay ko sakbang nga nagamamu kam kini Jojo. Ang kaso man ta kunadagat naggasat kan Jojo. Tadya naasawam nga ni Annabel ket adda balay nan. Dikat sikat insang pet na di balay na. Kuna naman tagat. No, anya ti kuko na. Kukak beten. Kukami nga duwa. Kuna naman ta. Gusto man. Conjugal property. Sino man tinaggasgastos to agasawa kayon ket kukayon nga duwa, di ba? Igawid ko ini Manong Nemi agsibot ta. Siyempre, kakaskasar mi. Awan pa'y makabulan. Ngayon man, nga ti mabaling ko ket talagang ambisyon na met Manong Nemi ti papanagtrabaho ti abroad. Nakababain ken ka, Annabel. Tila bagik, tintipon ko ken ka, kunano. Nagpeso mo. Ti kanulaing bagi na tintipon na kanya. Kasla natay, kasla jelaing bagi ni Juju, iti kinayat ko. Awan kwarta na ngayon danon na. Tasyak peti naggastos Manong Nemi, di ba? Nagkasarming. Imagine. Iso nga mabain ka nung muna isuna. Asod ka mo na nga nagpilit, nga napaniti abroad, tapos niti kastakit makaurnong kanumet. Tada di adda kanyak, tapatan na. Akit na, isot ko nam. Yung paglakid din Manong Nemi, taadda ti trabaho, non-government organization, ket may sak na nurse. Manong, agtrabaho kumakadag iti hospital, mapanak kumay ti abroad, tapos nadakdakkel iti kwa. Ngayon napadasa ko tinag-abroad. Nga dahi dati gapunan no apay nga nakapatagdera kiti pukot ko nga balay. Gusto naman tinangan nagserbi akiti sa bali nga pagilyan ko na. Kahit kumatinti agserbi, iti pagilyak nang naruna ka dagiti kasapulan, iti tulong. Dagiti misyon. Mangted kami iti free, medical, dental, o mission mi, Manong Nemi, kipunong kami kadagiti agas. Di bagbintasan naman nung adamat dagiti sponsors. Dagiti mangted ti donasyon. Nga adda iti abroad. Yes, jay. Dagiti sponsors.
Siyempre, kapag the sponsors me, magdadati $100, at magdadati $500. Dito matanakit, usarin mi nga pang sweldo. Pag kapot sweldo kami, usarin mi kadagatay, usarin mi kadagatay masapsapol mi nga mapanmang misyon. Diba? Kasi dyan, dito trabaho ti non-government organization. Manong nami, nang narunak at religious group. Saan lang nga may panggap iti agas, saan nga mapanggap iti sakit, tingkam misyonin manong, no dikat may panggap pay, iti ebanghelyo ni Heso Kristo. Na siyempre, no at the mission me, medical mission, dental mission, adamatan na digiti na dumapay sa pula, mawagbagaan, adalari mangilawlawag, no anya digiti linaon iti Biblia, takunan tayo manong. Amat nga amin nga tao kat religyoso. Adamat digiti tao manong name ako nada basta mamati ka kini Apo Diyos na isalakan ka. No. Masapol nga mailawlawag ka dakwada. No anya ti religion. Anya ka di ti religion. Naggapo iti relasyon. Religion, naggapo ti relasyon. Ti religion, no ad religion mo, kahit nga sawen, adda relasyon nyo kini Apo Diyos. Di ba? Nakasimsimple, di kami manong name. Adda ka di religion mo, adda, ana, katoliko, ana, iglesia ni Kristo, iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Mormon, ano pa di duma, Sabatista, ano pa di duma, daduma pa, born again, independiente, ano pa, adda ka di religion mo, anak ka di religion. Religion meaning relasyon. Relasyon mo kini Apo Diyos. Sino ka kini Apo Diyos? Anak-nak. Hanak ka imparsualaeng, imparsuanak nga nagbalinak nga anak. Yan. Aging ka manong naming nga dimteng ti Gundaway nga agmisyon kami ti maysa nga lugar nga adayo. Sos. Nakasaga na kakaliwat lang. Nga mapanit iti nga lugar. Adayo detoy. Ag-travel kayo iti may isang aldaw ken may isang arabi. Wano may isang arabi ken may isang aldaw. Wano may isang aldaw sa may isang arabi. Kabigatan na isunto ti idadanon nyo ti lugar. Gabotasan nga madanon ti dugan, magmagna kayo within a half day. Nako, nagrigatan, Father, no, kas diyaman ti papanami. Kawin. Iso nga damagig ka na kayo. May sakan, Annabel, nga sumurot, being the nurse. Sino nga ti doktor? Ti doktor mo kat ni Dr. Cesar. Dr. Cesar? Yes, Father. Siya ti pa nakadoktor. Nimet Annabel ti pa naka-head nurse mo. Medical, dental mission, religious mission. Umay ka nga di, Father? Saan? Ni Brother Simeon, itulod ko kada kayo para iti panangilawlawag na may panggap religion. Tada diyang lugar ket sampai nga di manon siyempre iti kuryente. Diyang lugar awan eskwela da. Diyang lugar sampai nga di manon iti kandidato. No mampay nakarehistro da ka sa registered voters. Mamon yun to no anya ti problema. Ket mabali yun to nga danon kada kiti akin sakup kada nga lugar. Tapos nilikas ta ket danunan da nga lugar. Tapno mamon no anya talaga ti problema da. Transportation ti maysa kada kiti kang runaan nga problema da. Kada nga problema narigat. Kahit yung asawan, Father, narigat ti ag-travel. Rang-rangkis. Sus, delikado. Jibag na. Nailit nga eskinita, nailit nga des-des. Kunada. Ado ka diti kay kayo, Father? Ti makadakas ket iti ayan laing di kiti balbalay, di kiti agindag sa jay. Isutayan di medyo datakila kayo. Yung di pagnaan nyo, medyo nakalbuan, kapanawan. Ganun. Napudot. So, nagitugot kayo ti payong nyo, kanda dumapay.
Dito may isa nga na kita napadag mission nyo. Ito yung tawen. Medical, dental, religious mission. Are you ready? Father, dito man ti mission nga aramidan mi nga para iti pagsayatan ti padaming tao. Ti panangidanon mi, iti serbisyo. Ken panangidanon mi, ti sasaw na po Diyos. Aramidan mi. Aganan at kailain. Ako man pagdanagan nyo, kapot ako, kaya kami ti supply. Okay ba? Are you ready? Tunan robot mi, Father. Agmi-meeting kayo. Noan niya at oras kayo magkarubuan. Duwang alugan di pagduganan nyo. Umanay kay amin. Dr. Cesar, Father, da kayo kini Annabelle ti partner. Doktor ken nurse. Aglugan kayo ti mawisa nga lugan. Para ti medical ken dental. Iti may kaduang alugan. Para ti religious mission. Okay ba? Okay, Father. Good luck ka na kayo. Sabi ko tanuan niyaman ti problema na nga lugar. May asadag da iti gobyerno. May asadag da pa'y kini Apo Diyos. Manong nemi, gabot ako na ni Father nga da kami kini Dr. Cesar iti partner. Dr. ken nurse. Nagkalukang kamngarot manong nemi ti may mesa nga dugan. Ada kami ti may kadua manong nemi nga ayan tilugan mi kadua nga ro. Ti driver ken kinsango iso ti tour guide mi sa dawakam kini doktor. Kabayatan ti panagaban niya travel mi manong nemi nagring ti cellphone ko. Ni Juju nga asawak ti tumutawag. Hello? Kumusta kan? Estoy. Waray no, okay ka lang. Okay, hak. Akong pagdanagan makanyak. Gabat busy ak. Kadagin na dumaduma mission. Nangaroon na ita. Kan mapangkam iti na silsil nga lugar. So din no. Iti ka bang bantayan? Iti ayan di kiti Eita. Di kiti pugut. Hanmet. Ngam na isina da lang sa jay. Di mi pa mo nun kalasit panagbiag da sa jay. Gananat ka. Aramit iti amin panagananan, Jojo. Sunting napakadanagan. Katsika, kumusta ka, met? Well, awang problema at trabaho ka. Iso na lang da. Mailiwakan ka. Anawarta ramidam na mailiw ka? Well, saan ang problema na ito lalaki? Katsiyak ngay. Siyak ti babae ka. Problema kung mailiwak. Diyan ka mo taramidak. Iti nga paset manon nemi ti panagsarita biti asawak tinalyaw ko ni Dr. Cesar. Dumdungeg ngumis-isem. Kasi lang maawatan ng sadyang bagak. No maili ti babae kat adayo ti asawa na anya taramidan na. Ngayong ti lalaki no mailiw, alisto ka nulain. Sagbay nga nakadownon kami manon nemi ti pagpatingkaan ti kalsada pangibatsan mi tilugan mi. Ada kaya man asawan? Yeah, ni Jojo. Nakamadmadi ti istorya mi. Huh? Apa niya nga madi? Ako pa yung makabulan mi. Idi agsina kami. Napansan di abroad. Di ako pa anak yun. Ako pa. How about you, Doctor? Kumusta mi ti Mrs.? Ano trabaho ni Mrs.? Businesswoman. Busy. At damatin tuwang anak mi. Busy? Ba't ka mga busy? Mamanog ka mga kita eh. Kano niya ti problema yung agasawa. As tamat ti problema mi. Ori no, adalang dito Pilipinas ti asawa kim kaslada ti abroad. Mamanog kita kami. Mamanog kami nga agkaida. Nabayag sapay rin. Diyan ka mo rin o ada isunan sa dibala kada dakmet ngam kapot pagpadpada ko nga busy. Di min maarami dag sex. Doktor. Siyempre may panggap ti sex ti pagsasaritaan di ba?
No anyat aramiden ti lalaki, no mailiw, nalakalang. Ti babae ngay. Nalakamot lain. Umpay kumanga na ka. Kasi iti asawa. Kapit ti asawam, doktor. Nabayagan nga. Amok nga da sa bali nga lalaki di biyak na. Ano ya? Ada sa bali nga. Sorry naibagakon kayong katipalimit mi nga kasawa. Doktor, marami ni misis ti kasta. Idin to da doktor ka, ken gwapo ka. Gapo nga ti trabaho. Gapo ti trabaho, mamanok nga makaden na iso na. Gapo man ti trabaho na. Etiyay, nag-asawa kami, kasla kam latsang nag-asawa. So ka narigat. Kaya na nga rin tararaminim, doktor, no? Mailiw ka? Damagam dadak ni mister mo. Husto ka di at panunod ko? Mabalin. Mabalin ba't ka saan? No, kastas, doktor, mailiw ka? Of course. Orisi ka, di ba? Doktor, no, ano nga rin mariknam kas pagadikan ta, kapulpulapul mo dikit yung pipintas nga nurse, kahit medyo maias-asid ag takyak-kentakyak, tsaka ag pinereng. Saan mo ka nga maaramid ti masulisog? Narukup ti tao, masulisog, agkasapulan. No kasta, doktor, ito agad istoryata lang. Malaksid ka ni misis at sa balin? Awang pa ita. Barbaring na danton. Tarantan tagsapol? Ti aguray. Katsika, Annabel. Anda ka din tamet ngagsapol ti kasukot ni mister mo. That's bad. May sakada din ragsan ng basol ni Apo Diyos, doktor. Ang dati iti religious group. Rubing una nga dati iti mangipakita ti kinasiyaat, di ba, doktor? When? Ngimpatsam ni Father. Awang katat mading aramin na. Hala, doktor, hala ka, pakabasol ka. Dagiti mo madre. Patsim nga tangan saan, damat nga masulisog. Ala, Father. Ay, Father, doktor. Tao tayo lang. Di ba? Ito, dito nagiti papading agmulisyada. Ada madagiti papading bakla kat agmulisyada kanang lalaki. Manong naimidyak impagarup nga iti dayta nga misyon. When? Ket iso. Iti ininot manong naimi nga nangyasdag tirik na kini doktor. Agas tamat tirik na kaniyan. Imagine manong, dakam tinagkatugaw, nagpintas pa nagsasarita mi, panagin-inistorya mi, kalbasan na ilimag na kami, itinawat-tiwat nga des-des, tultulungan na at atibayan na. At siyempre narigat ti pagnaan, sa nagkibinan na, akbayan na, tinglen na. Ganat ka, narisgo na ito dalan. Ako, nagrigat gayam, doktor. Mabali mo matagsubli. Isa din akong pagsublihan. Itulod na kong isubli. Kaya nagiti driver, sumusurod na, tagbagkat na ka nagiti gamit tayo. Yung diba nagkunak, Father, ay, Father, doktor, kwa. Kasi lang magusto ti papanan tayo. Iti bangir ti bantayan ka di. Magitam sa dyan, din nga ato na pusko makakaykayo. Isot ayan ti balbalay, nagiti mapantay misyonan. Ada ka nung amin danong sa jay. Kat iso to aramatin da, ngagmula. Ti problema da, adot produkto da, ngam di panangin danon da, iti pangilakwan da. Imatan da ka no bakbaklayan. Nagkrigatin. Pasare ka no malunglungsot at ya, produkto da nga natin. Hapi nga sa nga makita ti gobyerno na ito eh. Iso daman nga hapi nga sadya tinagbalayan da. Kit sa dito pakakitahan dati, ang pinas nga,
pakakitaan da ti pangwartaan da. Adang aron sa ti danom. Ay, dandani ako na. Baglaki na natinggal na, doktor. Doktor, nagganamatan di baro ko. Pasensyahan, tsakin ranta ha. Siyempre, hanggo pilpilian ng tikaptek, gabantak, nakastag ha. Kuha, nasakit? May doktor. Abulunan ta, nasakit? Doktor, abulunan ti barokong ko. No, anat nasakit, maabulon, di ba? Doktor ha, tsaka ito kastang jokes. Hindi mo gusto akong matmanong. Kasi lang nakasing-singay din ti Rick na titunggal may sakadakali. Manong nemi nangal daw kami ti tuktok ti bantay. Nagbalon kam ngay iti naluton. Kalpasan data, siyempre nagkapangan kami kini doktor. Tiloko nga doktor, tasubwan nakpay. Ala doktor, nagkababay nga nagkakadwa tayo, baka ibagadan nga da relasyon ta. Kat amuda nga adda, padpada ta nga adda, asawa na. Ano ka di mission mo? Mission? Si mission, being a nurse. Kasi ka doktor, di mission ko, kas may isang doktor. Kaya dapat kahit ko mo, tamatunto ng mission. Tiyan niya, sapsapulik ti babae nga talaga, nga para kanya. Tani misis ko, amok na saan nga siyak, saan nga para kanya kitsuna, tadan sa baling nga lalaki di biyak na. Kasi ka, Annabel, sa mo ka di nga sapsapulin talaga nga lalaki nga magipatagkin ka. Amon saan na kang pudong ipatpatag, ti asawa mo. Apay ko nang tigas ta, no talagang ipatpatag na ka. Apay nga pinanawan na ka. Ore ka sa notrigat, no dakay nga dua, di ba? Di ko mo kunain, nga di mo kayat ti asawam, kaya dan sa baling nga kayat mo. Obvious ba? Doktor, hindi ang kalma nga nagamamuta. Ngayon kasla na bayagan nga kamamuta. Kaputan niyaman ti direksyon ti Ricknam kastamat ang ganyan. Doktor, di kag sa o di kastan, dakal nga maasol gani hapon Diyos ti amin. Manakawat ti hapon Diyos. Lalaka. Intuloy bi manong naimi ti nag-travel, aging ka nga dapay lang init, idi makadanon kami. Kat mas daon ti tao. Ngam kinadwa mi met manong naimi ti kapitan ti barangay nga mangsakup, iti dayta nga lugar. Inyam amuna ti bagina. Tayo ti kapitan, kat ti ayanda kat sakup pa lang ti barangay. Manong naimi dapay sa bali nga kaduana, dagiti tanod na. Ti kapitan, manong naimi ti nang introduce kada kami, nga may isang misyon nga makatulong katakwada. Manong nemi, gabutawan tugot mi, nga lamisaan mi, sudan ti nag-provide ti lamisahan. Lamisahan, manong nemi, nga dinara. Tadugayon ti kayo nga naray ti tangan lugar. Tugaw, nga puro kayo. Kumusta mo ti danom yun to, tata? Ay, dito, nabuslon dito, ti danom, ma'am, nurse. Annabel, tinagan ko, tata. Annabel, Ma'am Annabel. Da kayo ti panakapangulo to ito. Uy, kapot nagandad kami dito. At nang pili kami matanano sa sino ti panakakapatason no purok head. Tama ko nga purok da ito. Pinanagaan mi dito ti purok liwliwa. Inayon to ti barangay akos ko na ni kapitan. Adukay dito. Sa nga pulog at 5 nga balay. Balay, Kalapaw. Kalapaw ko namin yung naaramin itinar na. Tadot na radto. Numit ti bagas. Agmula kami mit itabantay. Maluit. Naimas ti bagas mi dito. Numakan. Masida. Ado dito di kita maanupan. Ado pinalamas pa iti dano. Nalamas pa iti pagkapot ti dano mito. Tinawaig. Ito ti kiti talang, ikat, kati ipitan nga udang. Iso ti sagsagana da nurse, ma'am, para iti pangrabi. Agsida kayo kung tuka na kiti naiimas nga masida. Nagiti exotic ako nada. Di gamin, doktor, ay,
Kunaklan ni Annabel lang tiyan mo makasalita tata. Kita, imbagman ta naggadwa kayo nga nagkuyog kayo nga gasawa. Tata, saan ka mga gasawa? Ay, sususa po. At tay sumungod kayo, kinkinibing kayo kat. Nag-asawa di kito kung naklagay di. Sambid gayam. Tata, doktor isuna, nilasakmet. Ngayon takamdag kadwa, agpareha ka pa ta doktor ka nurse. Kaya nga, ngayon magbagay kayo kung ano kas pagaligan ta, awang pa asawa yaw. Bagay kayo, takadurabag ang asawa. Tatawit na angaw. Halan, may isaganan di kita lamisahan, marugyan ng timisyon. Di kita agpa-check up, agpa-blood pressure, di kita kasapulan ti agas, di kita agsakit, ada na tata, umungin nyo idan, tapos kasakit ma-check up da. Ya? Di kita anyat marikrik na, guyak, ay, nasalunat kami dito, ma'am. Nasalunat kami dito. So na lang, adala kita medyo high blood, kasi ay, nangarod. Orakit no, kasano nga rin kita ubing data, panagbasa da. Data nga rin problema. Kas kasanon tulayang, agad, adan tumat may danon dito nga eskwela, or grade 1 naging grade 4, tanto na grade 6, na grade 5, ito na kat, kapilitan ito nga mapandag, kasara na sa diya, asitik na eskwela. Pero na madlang nung nagsakit, anda, ang malisto lang nga maagasan, tado matramramot dita. Hindi ka di masugsugatan. Kita damit lataan, hindi masugsugatan, ma'am, alis tumit lang maagasan, tado di kita agas dito, di kita herbal plants. Di awang nga problema yun. Di problema mo lang dito, dito transportasyon, tawan ti pag-alis ito nga pangikat. Nininigor ka, nandiyan ang music. Transportasyon. Di matatato kita animal yun ti baka. Iwan ada baka kami, kanamit kampay ti karison, ang nailit mo ti dalan. Sa narangkis, no, makalsada ko man ito. Kita na siya at launay. Makalsada, mabaling agsinaba ti lugan, at anto motorsiklo mi, tricycle, kurong-kurong, at anto tiyaban, uno pick-up, delivery truck, tapno may karga mi di produkto mi dito, may paniti pangilakuan mi agad na siya at launay. Isugarod nga may kami tatata. Mamo mi ti problema yo, may danon mi ti gobyerno, at damat dito ni kapitan, kan nanti amin ti salunat yo, so ada doktor, ada nurse, kanda tumapay, kan namin, ada ni Brother Simeon, para itisasaw ni Apo Diyos. Ada ka di madla Biblia dito data, Biblia, ada di ang, diyan mo itantiyan na. Awang pa nakadanon dito yung religious group, awang pa ma'am, da kay pailaing. Sige nga rugyan ng intimation habang ada pa lang oras, sakbay nga mga rabita iton, ken kastamatan sakbay nga aginanakam tumaten Medyo agi prepare kay tumaten trepina sa pagidaan mi tata. Tapos kastakit maiwas min tumat ti maturo. Ay naiwas ti maturog dito. Nota kayo ni doktor, ipang kay to napindas nga pagyanan nyo. Exclusive ka na kayo. Tapi bagay yung exclusive ka na kami. Ay, man, exclusive pa na ka na kayo. Tamok, kasapulan yun to. Ako makadisturbuan nyo. Ni tatamat. Rinugyan mi nga roden manong naimiti Medical and Dental Clinic a mission. Medical and Dental Mission. Wahan mano, kung saan kam nga narigatan. Irinto ta ni Brother Simeon, manong naimi, deta madten. Dikitimat may panggap ti sasao ni Apo Diyos ti wagbagana. Yung bata un-unit na nasket nga maagasan, manong naimi, inapanak timipon. Kada kita dumdumngeg kani Brother Simeon. Data religious akmat manong ang diyan na paigsang asang kong inukrat ti Biblia. Dapat ikmatan manong naimi. Basta, tikong ko nada, kan numamati ka, doon religion ko. Numamati ka kina Apo Diyos, may salakan ka. Ngam ko namat ni Brother Simeon. Saan kailangan basta mamati kina Apo Diyos, kahit may salakan kayo. Tamuyo, ore mamati kayo,
no awamet ti aramid. Awan sa salbina. Mamati kayo. Ngam di kayo amo no anya di kiturumbing aramidan kantong palin nyo. Sa sino ka di makamu ka na kayo ti sangapulong abilin? Mangibaga kay man iti uray may salaing kadigiti sangapulong abilin ti Diyos. Aduman di kiti timakder manong naming nga mangibaga kang runan na unay timbaga na manong naming nga may dusin na kill. Daklabasol ti pumatay, ti agtakaw, masapol marespeto di kiti nagadnak, kananda pa nang ibagamanong panakikapig. Hoy, kuna ni Brother Simeon. Di dalawa na ti may isa ka nagiti nadagsen nga pasol, ti mangkalong ti asawa ti kinasawa. Ti panakikamalala. At ang ka kayo dito, hindi makikam kamalala. Awan, brother, awan. Asawa, awan, kakalong dito. Very good. Ti kukuha ni Pedro, kukuha ni Pedro. Ti kukuha ni Juan, kukuha ni Juan. Ti kukuha ni Apo Diyos, kukuha lang ni Apo Diyos. Kaya nga sawain, awan relihiyon nyo dito At dating relihiyon mi, sir, nga mi di, brother, dadakam dito yan. Akit saan kami matan nga makigimgimong, saan kami matan nga magikimismisa. Amoyo ka din, no, anya ti kahit asawan relihiyon, magrugi tayo sa diyay. Relihiyon. Masabol nga daming relihiyon nyo, naman pinaduma-duma ti relihiyon, at dadig ti mga baga nga, digito ti putput nga relihiyon, kanda tumapay. Adamat digiti relihiyon, nga pangwartaan da lang. Adamat digitay, kanda dumapay. Relihiyon. At digiti relihiyon, nga mangyaw-awan, imbes ka pakaisalakan. Anya ka dito relihiyon? Dito'y manong naming inlawlawag ni Brother Emmy. Kas na kung nakita'y damo, no ad relasyon nyo kini Apo Diyos. Ad relihiyon mo. Ngayon no ad relasyon nyo kini Apo Diyos, tungtung palim ka di, dagiti obligasyon mo kas makirelasyon kini Apo Diyos. Wano amum ka di no sa sino ni Apo Diyos. Sino ka na kayo ti mangibaga no sino ni Apo Diyos. Adan ti bagder manong naming ako nana nga iso ti nang iparso ti langit kandaga. Nga amin-amin nga makikita tayo dito ikit nagkapo amin kan kuana. Imparsuan na tayo amin ni Apo Diyos. Dikat kahit nga sawen si kakabsat, imparsuan na ka ni Apo Diyos. Uwan brother, parsuan na ka kadilaeng, dahil tatigapunan no aping ad relasyon nyo kapo tayo imparsuan na ka. Kasano ka dito talaga nga napintas ka relihiyon, kini Apo Diyos brother. Sino ka din ni Apo Diyos? Isu ti Ama. Sanggari? Nga ni Heso Kristo isu ti anak. Ama nga Diyos, anak nga Diyos. No sigakit anak ni Apo Diyos. Makuna ka di nga anak na ka. Anat na pimpintas, brother, na iparsuawon o anak, masapol ngagbalin kang anak ni Apo Diyos. Kasano, ti panagbalin nga anak ni Apo Diyos. Napabunyagan ka din na nakaklase ang bunyag. No anak na ka ni Apo Diyos, tungtung palim ka di, dagiti bilid na. Kas iti amakin anak, dito rabaw ti daga. Si kakabsat, may sakang anak. Uwan brother, at datatangkin nanang mo. At dada brother, at dada pay lang. Uwan brother, pag kunam nga anak na ka, imputok nak ni tatang ko, inyanak nak ni nanang ko. No awagan da ka anak, kunada, uwan brother, tatangkin nanang ko nak mo. Natudyo ka kading anak. Agtungtungpal ka kadikita kadibilin, datatangkin ni nanang mo. Uwan brother. Tikat na siya at kang anak, datatangkin nanang mo. Itata, no anak na ka ni Apo Diyos. Nasingpat ka kadimat, agtungtungpal ka kadimat, kini Ama, ni Apo Diyos.
Uwan, brother, kapot agtungtong panag man ka nagibilin na. Hanag sa odakes. Among kadingan damay sa nga aldaw nga ilatang para kinihapo Diyos. Sa nga pulo ket pito nga aldaw, tiinted na kada tayo. Kuwak damay sa. Dedyo umunang aldaw. Among kadinoan yat umunang aldaw, kamsat. Lunes. No. Ha? Iso lang timunang aldaw nga panagtrabaho. Ngem timunang aldaw, Domingo. Iso nga dada nga first day, ipapa ito para kiniapo Diyos. So nga sa pulan, nato kumalig ito ay gimong dito ay panag-umong tayo, nga mga ngilawlawag, no, anya digiti ebanghelyo ni Jesu Kristo, digiti sasao ti Diyos. Tap no mayas dagtangan imbag, kan mamamuti nga dalaying, no siya sino talaga ni Apo Diyos. No, among digiti bilin, masapul atong palim. Ngem adadwa kang runaan nga bilin, nga mangsakop kadagiti suamin nga bilbilin. Sino kata kayo ti makamo? Ada premyo na ti makamo. Ana premyo na brother? Ay sa nga Biblia. Aw ko naklanukas, ko naklano napatag daytoy. Amin ko mga pagtengan kada da Biblia na. Tapos ni kasta kat ikan nyo ti gundaway nga basahin nyo. Tapos ni kasta kat mabasa yun no anya ito'y dinaon na. Tada amin ditoy no sa sino Apo Diyos, no sa sino tayo, ada amin ditoy dagiti nasken nga tungpalen ka naramidan tayo. Ada ti magder manong nemi nga nangibaga. Ti duwa kang runaan nga bilin ni Apo Diyos nga mangsakop ti amin nga bilin. Ayatem ti Diyos mo iti so amin a panunot rikna puso kararwa ken pigsa. Ti may kadua, ayatem ti padam nga tao, agas iti panangipateg mo, iti bagim. No ay ayatemon ni Apo Diyos, ket ay ayatem met ti padam nga tao, masako pameten amin nga bilin, matungpal mo meten amin nga bilin. Kaya masino ka na kayo, ti mga ayat iti padam nga tao dito, baka no adda utang na ket kagurgurayo. Baka no adalang basit basol na ket pagsawsawan nyo. Agahan ka kadimat lang gaapa ditoy. Napatag kadimat lang ditunggal may sakata kayo. Ak titindolong ka kadimat laing. One brother. May tibiyag pamagid na mayat. Manong nemi nalpas dayta nga oras kadit dumtengan ti panangan. Manong nemi adain da sardang hapo. Doktor, ano dayta? Dayo mas nga arak. Arak ka do tinipa. Lugay nipad to eh. Ramanak man, doktor. Sigurado ka? Baka mabartek ka. Ang bali, doktor. Ore mabartek ka. At damat special nga pagyananta. Nga exclusive nga kuna ni Tata Tiago. Di mo ka dinangig. Di may sa kada kita kang runang nga bilin ng bagalay tayo. Doktor. Kaya rin gamitan ni Eva. Sulisog. Sulsulisogan ka kasta. Sikawalanag ko na doktor nga manakaawat ni Apo Diyos. Sige. Tumawag ka. Taogan ka. Taogan na ka. Rama na, malawada ma, makaagoy ka na. Pigsa na ito yung arak. Arak tinipa. Dapat patasag matindimino with your heart. Sa bali ito, ibang iba, kasapulak matindi pulutan. Dahil mas nagiti pulutan nito, exotic. Nagpresi ko dito yung angin. Ore awan ti electric fan, nagmayat. Ore awan ti aircon. Gabuta dati ti pambantay. Ayan na tayo nga kayo. Kasla dati ti bagyo. Nalam na mispay dito. Sungar nga minumak, doktor, gabuta malaminat. Kahit ko pa. Naging gaman ng naming at imi napupuutan kini Doktor Cesar. Nga da kami iti exclusive na nangipanan ni Tata Tiago kada kami.
Silsilawan na kami ti bonfire uno temtem manon nemi. Nga da iti sango ti kalapaw. Nakarekap ti rida ako ngem nakalukat ti tawa. Ranranyagan na kami ti bonfire manong. Ti bonfire, ti temtem, iso iti mang pabara ti aglawlaw, gabuta iti dayta nga rabi kat talagang nga nalamiis. Ngem, dayta nga lamiis manon nimisan na kabailan nga sabsaban ti bara nga marikiriknan. Kapag agpadpada kami nga mailiw kini Dr. Cesar. Agpadpada kami manon nemi nga mawawak ket pinainom na. Mawaw met isuna ket pinainom ko. Mawawak kadagiti agek apros, mawawak kadagiti irut ti arakop, mawaw manon nemi ti barukong ko kadagiti kinit kitab ken karemkem. Mawaw manon nemi iti bugbugtong nga kuweba, iti nagbaitan dagiti nawas na yung legs ko. Tapno mang mariknak ti bara sapsapulan. Mawaw kami nga agpadpada manon nemi ken ni Cesar. Kat ididay di nga rabii saan ang kinabailan ti lamiis kanang sebseb ti bara ti bagimi. Tapno aramiden mi manong ti mangipeksa. Ti adun nga saan mi nga narikna. Tinapaot manong nemi apanakep dagiti mawaw nga laslasag mi. Kabigatan na manong nemi isumot lang ti panag-travel mi. Ngagsubli iti patad. Nagyaman kami kadagiti pumurop ket nagyaman daw ket kuna ni Tata Tiago. Ay, doktor, nurse, sir, ma'am. Kaya tiyot agsubli dito, at naman misyon yung munuawan, mabalin na ta. No mailiw kayo kadagiti arak tinipa, no mailiw ka kadagiti exotic nga pulutan ken masida, ken makan, ken mailiw kayo ti exclusive nga kalapaw nga nagyanan nyo darabi. Nakasagana kami nga mangitratin ka na kayo, doktor, nurse. Dahaga nga ikan na kami ti kundaway. Agbatbada ka rin nga asawa yon. Wait, ala. Magpakawan ka ginapod Diyos, doktor. Yes. Mawatan na kami nga butada kam tipudpud nung agpimpinatik. Gabot agpadpada, dagiti asawa mi. Nga saan na kami matgabatpatik. Alakit, good luck ka na kayo, doktor, nurse. Pakamontak to ka di Nukas pagarigan ta, balbaliw, nga agasawa kayo. Saan mi nga sinardangan day nga lugar aging ka adin natungpal ti kalikagom da. Ni kalikagom manong nemi babaen ti provincial government iti pa nakakalsada day nga lugar. Tasaan da matakayat ti umakar nga mapan iti lugar nga saan nga naskin nga dita. Kinapudno na manong nemi nagbalin idin nga barangay ti Purok. Agsipud ti mado dagiti tao sa jay gabutang aro tinapintas kanot. Kapag sapulan ka. Nakalsada nga nasementon ti kalsada manong nemi nga dumanon iti ayanda. Buwan manong. Ada dapay napaduras ti waig nga si milpon iti karayan. Kabutado na kiti tao manon nemi alaakit adamat tin eskwela ti ditoy adapayan kapilyada pagdadayaw ka ni Apo Diyos. Kadito'y maten manong nga na itukit ti may sabin iti saklot ko. Cesar, anya taramidin da. Naamuanan ti asawak ti relasyon da. Nakapagsalita kami. Wayaway anak, wayaway akmet. Nakasagaran ti analman ti kalay sa amin. Kada kayo. Tawaga kita ti asawak. Kani pagkakengkuan na ti amin. Siya konti mo nang apudno. Tinawagag nga rod manon nemi ni Jojo.
kinimpudno keng kuhan hati amin. Kalbasa nga nagpakawanan. Well, imununa ka nangaramid kami tis ka. Kinapudno na yung baga kumapalaking kay ti damo. Ngem, awanti panawan ko. Madandamag ko din, ti may panggap ka na kayo kini doktor. Nasihat ko na kami. Nukasta, wayawayan na. Tawayawayan kami. Yeah. Kinapudno na. Saan ka pudnong inayat? Inayat ka lang hindi kabutamok adda ka pagsanggira. Ngem, saan ngo manay deta pakaraksakan. So nagsapolak sa baling adda pakaraksakan. Annabel, pakawanin na. Ang pinakawantang ang pagpada. Saan nga sikat inay ka ni, nga kataktak ko na ko itong palbiya. Ludikat na kami kini Cesar. Kastamat kang kuha na isoda nga gasawa. Ang mumila ko mga nakamit lagayam tinagkatuluyan. Kumakit na kami, itidagos ka nagamam mo. Naragsak ka ka ni? Idisidong ni Dr. Cesar. Unay-unay, Jojo. Katsi ka. Naragsak ka ka ni, idisabali nga babae tibiyag mo. Unay-unay. Awang nga rodan ti ado nga problema. Kat ni Cesar, awan ka din problema na itasawa na, awan. Kaputa. Nagpadpada kayo. Nadamat din sa bali nga. Ngaypatpatek na. Manong nemi idinaanalan ti kalay sa iti purok namnama, wanong purok liwliwa, nga nagbalinan nga barangay liwliwa. Iti na dumaduma purok. Idjay tinakaangayan manong nemi iti kalay sami kani Cesar. Ket ni Father nga panakapangulo ti organisasyon iso tinangi kasar nang kasar kada kami. Nakaragraksak na di akasar manong. Kinapudno na, manaksit iti balay ko, balay mi, kini Cesar, nangipatakder kami pa dito iti balay mi. Ta dito iti masansando ko ang ingkang pagbakasyunan, numailiw kami dito kadag iti talungan nakmi, iti agdama. Kadag iti talungan nakmi manong, naaramid da amin dito, barangay Liliwa. Iti exclusive nga si Led. Daging ka na kanagitoy kadadda pa lang ti kalapaw manong nimi. Nakapatakder pa lang dahil ay. Ngayon pakalaglagipan mi. Kendi mi pakalipatan keniya Tata Tiago. Ngayon nagtultuloy nga kabitan. Iti dahil nga barangay. Dahito nga ron ti pagkasaritak manong kanagyaman naglaunay. Iti anus mo nga nangibasa. Kalbasan nga inak insan keng ka dito Italiana, yaman laing mo nga ng urnos, kaya nang ibasa. Nga na ito yung pakasalitaan, manom nemi, nabukay, iti may isa nga nasilsal ng lugar, iti paset na dito Cordillera Mountain. Kaya sabi ko manom nemi, tagtultuloy dito yung programa, nga pakiibasaan ka na ginagduduma pakasalitaan, nga pakaadawan iti adal. Tuy, nga rodagyaman nga pagkaya mo, Annabel. Thank you keng ka Annabel. Di pa nangiburay mo dito pakasalitaan nyo kini Doktor ken nurse. Ayan.